Asa dohonon ma hata ni situatua na mandokkon, asa binsar ma mata ni ari, rondang ma bintang. Tubu ma di hamu boru mansari, jala anak na boi pangalualuan. Suang songon i nang tu amangboru nami dison. Nang songon i di hamu Aritonang, dohonon nami ma hata situatua na mandokkon, asa sititi ma na sigompa, na pe ulos ma dipasahat hami, godang ma antong pinasuna. Dipasahat hami ma tu anggi nami Nainggolan. Mauliate. Mauliate ma. Iya. Gabe ma jala horas. Mauliate ma di Tuhan, di ari na uli, di ari na denggan na pinaloasna di tongatonga ni parsaranta. Di pahompu nami ate, na ro sian Lampung ate. Mauliate ma di Tuhan, di gokhon joujou-muna ro do hami, bona tulangmuna, rap dohot hulahula na martinodohon, pomparan ni ompunta Sibatuara. Alani dohonon do tu hamu na dua ate. Asa andor hatiti ma togutogu ni lombu, binoan tu onan gambiri. Nangnang saur matua ma pahompungku na dua, pairingiring pahompu dohot di na pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnini. Di pengantin ate, di pahompu nami. Ndang pala ganjang dohononku hata, holan hata tangiang do. Asa dangka ni harirang ma tong na peak di tonga ni onan, badanmuna na dua ma na so jadi sirang, tondimuna hot ma tong marsigomgoman. Asa tubu laklak ma tubu singkoru di dolok ni Purbatua, tubu ma di hamu anak dohot boru, donganmuna ma i tong saur matua. Hupatolu halion ate, sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras, hupasahat hami annon parbue ni holong nami, marhite ulos na ganjang sitorop rambu. Sahat ma tu panggabean, tu parhorasan, parsaripeonmuna. Songon i ma hata sian hami, hulahula na martinodohon dohot bona tulang Sibatuara. Sidok boti ma hami, pinasahat ma tu hamu hulahula Tambunan. Pasingkop hulahula i ma. Jadi, mauliate ma di hita, mauliate nang di Tuhanta pardenggan basa, di ulaonta, di ulaonmuna, laenami, dohot raja ni pamoruonmuna Aritonang apala di tingki on. Di keluarga besar Aritonang, lumobi laengku dohot ibotongku dison, las rohanami, las rohanta di bagasan partingkian on. Boi tutu mardalan ulaonta. Nunga marture jala denggan anggiat ma sahat tu pangujungi annon di bagasan las ni roha. Asa anggiat ma tutu laengku pe lumobi ito, molo tung pe sipata hurang sehat, anggiat ma lam tu sehatna tu angka ari naeng mangihut. Asa jumpa ma songon hata ni natuatua dohononnami, asa tio ma inna tutu aek ni sumur, jala ganjang ma aek ni bondar. Siganjang umur ma laengku dohot ibotongku, asa adong donganmu annon laho paihut ingkon angka pinompar. Emma tutu. Songon i ma iberengku dohot ibeberengku ate si Aritonang, tulangmu di sini juga ikut bersukacita. Pada saat ini kamu berdua telah melangsungkan acara, yaitu pemberkatan, menerima pemberkatan dari Tuhan kita. Biarlah tadi doa-doa atau khotbah dari hamba Tuhan, dan itulah yang menjadi dasar hidup kalian berdua untuk melangsungkan bahtera rumah tangga kalian berdua. Oleh karena itu, untuk menunjang lagi dasar hidup kamu berdua dalam membuka rumah tangga kamu, Rom 16 ayat 15 dikatakan, "Hendaklah kamu sehati dan sepikir dalam membentuk keluargamu berdua." Ya. Amin. Bere, ibebere hami. Asa jumpa annon angka parsaulian. Hatop ma na niluluan ni rohamuna, dangka ni arirang ma tutu na peak di tonga ni onan, badanmu dohot keluargamu terutama. Sai unang ma nian ro angka na so sinita ni rohanta parsirangan. Tongtong ma digomgomi Tuhanta pardenggan basa. Hatop ma dapotan anak hamuna, asa adong siiringiringonmuna, asa giringgiring ma gostagosta tu boras ni singkoru. Hatop ma berengku dison mangiringiring di angka anak, lumobi annon di angka mangompa pahompu. Songon i ma hata sian hami, sahat ma solu, sahat ma annon ulos ganjang naeng pasahaton nami di hamuna, ganjang ma umurmuna, torop angka pinomparmuna, laos hapal ma angka pansarian dohot angka pansomotan di hamu na dua. Songon i ma hata sian hami. Sahat ma solu, sahat tu bontean, sahat ma tu parhorasan, sahat ma hita tu panggabean. Sahat hami ma. Andorang so dipasahat hamu, dijalo hamu siribur-ribur laho pasahathon parbue ni holongmuna i. Rajanami, raja bolon, sian hami pamoruonmuna, pargellengonmuna marga Nainggolan. Adong poda ni natuatua mangkatahon tu hami: Ndang sundat pudun tung so sungkot gabe palia, ndang sundat pambahenon ni uhum tung pe sijamaon tangannami na so sadia. Rajanami, raja bolon, molo tung pe ndang tarbahen hami marbungabunga tangan ni raja i, alai pos do rohanami, anggo roha ni raja i hot do marbungabunga laho manangiangkon hami pargellengonmuna. Tangiangkon hami rajanami, asa tu ari na mangihut boi patupahon nami muse angka silas ni roha di hulahulanami, tulangnami saluhutna sian toru sahat tu ginjang. Asa hata ni situatua i ma sombahononnami, asa sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon dia pe panjalangnami di hamu hulahulanami, tulangnami na burju, uli las ma rohamuna, Tuhanta ma antong na manggohi pasupasuna. Songon i ma hata sian hami pargellengonmuna marga Nainggolan, hupasahat ma muse partingkian on di hamu hulahulanami.